Komandu F-FDTL pose Kapitaun Fragata graduadu Nicolau Souza ba adjuntu komandante Komponente Navál. Segunda-feira ne'e, Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, liuhusi Komandante Komponente Navál, Komodoro Higinio das Neves, fó pose ba Kapitaun Fragata graduadu Nicolau Souza, hodi asume kargu nu'udar segundu komandante Komponente Navál. Nomeasaun ba Kapitaun Fragata graduadu Nicolau Souza ne'e bazeia ba despaxu Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Armada, SEMFA Domingos Raul Falur Rate Laek, númeru mamuk 64, CEMG das FALINTIL F-FDTL, númeru 9/2025, hodi asume kargu nu'udar segundu komandante Komponente Navál. Hahú husi loron 30 fulan Outubru tinan ne'e, hodi substitui segundu komandante Komponente Navál sesante, Kapitaun Fragata Guido Guterres da Silva. No nomeasaun ida-ne'e tuir Lei Orgánika Militár ba tinan rua, enkuantu segundu komandante Komponente Navál sesante, Kapitaun Fragata Guido Guterres da Silva, liuhusi despaxu Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa Armada, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, númeru 115, /DIF.PESOAL/QJ F-FDTL, hodi asume fali funsaun hanesan adjuntu inspesaun iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Komodoro Higinio das Neves dehan, Kapitaun Fragata graduadu Nicolau Souza sei halo servisu ne'ebé di'ak, tanba la'ós ema foun iha Komponente Navál. Nune'e nia fó parabéns ba Kapitaun Fragata graduadu Nicolau Souza, ne'ebé simu ona nomeasaun nu'udar segundu komandante navál. Akompaña ami hotu ninia servisu, avalia ami-nia servisu sira-ne'e hotu, a partir de ha'u até soldadu sira hotu, ba komponente tolu ne'e hotu, Forsa Apoiu Jerál hotu, i depois meiu sira ne'ebé, fasilidade sira ne'ebé ami uza, ita-boot sira iha responsabilidade boot, knaar boot, hodi bele investiga, avalia, hodi bele informa ba jenerál katak ami uza buat sira ne'ebé tuir regra, tuir lei ne'ebé ita-nia instituisaun fó ba F-FDTL. Ne'e maka knaar ida-ne'e todan, maibé ha'u fiar katak sira ne'ebé iha ne'ebá sei ajuda, akompaña ita, la'ós ita la'o mesak. Ita bá, importante servisu sira, sira sei ajuda komandante sei susesu, iha knaar foun ne'ebé komandante sei lori. Ba, parabéns ba komandante na'in-rua, ida ba misaun ida ne'ebé lia liu ba Forsas Armadas tomak, ida ninia misaun ba Komponente Navál mesak. Ha'u fiar katak komandante Nico la'ós ofisiál foun Komponente Navál nian, nia servisu iha Estadu Maiór durante tinan rua, ne'e duni hatene saida maka nia bele halo. Parabéns ba ita, responsabilidade aumenta, fiar katak ita sei servisu ha'u, servisu ofisiál sira ne'ebé iha Komponente Navál, hodi bele halo knaar ho di'ak lori Komponente Navál ba dalan ne'ebé ita hotu mehi. Ita hotu asiste ona katak tranzisaun komesa ita hala'o para neineik ita entrega forsa ba ita-boot sira. Ida-ne'e meiu sira ne'ebé ita komesa implementa. Segundu komandante tolu ona, ida mak Jovian, agora ohin loron subdiretór iha Autoridade Marítima, ida maka Kapitaun Fregata Guido, agora ita hatama fali ida Kapitaun Fregata graduadu Nicolau. Ne'e atu hatete saida ba ita-boot sira? Signifika faze ona atu bele tranzita knaar sira-ne'e ba jerasaun foun ne'ebé ita sei fiar katak lori forsa ne'e ba oin. Sira bá, la signifika hela ema loron ida sei mai fali, hamutuk ho ita-boot sira, sei komanda ita-boot sira, sei lori Komponente Navál ba oin. Nia mai la'ós hatene hotu ona. Justru mai atu ita kompleta malu. Ita iha ne'e para ajuda. Ida ne'ebé ita iha, apoia nia, suporta nia, para depois nia bele susesu nia knaar. Ida ne'ebé nia iha, nia bele ajuda, apoia ita, para ita hotu servisu hamutuk hodi bele lori komponente navál ne'e ba mehi ne'ebé ita-nia polítiku sira mehi, atu sai forsa ida ne'ebé sata ita-nia rikusoin iha tasi Timor. La'ós rikusoin de'it maibé lori Timor-Leste nia bandeira ba diplomasia navál iha mundu. Ne'e mak ita hotu iha ne'e, misaun ida ne'ebé todan, maun fiar katak se ita hamutuk, hatene servisu hamutuk, rona malu, fiar malu, maka ita sei susesu iha misaun sira ne'ebé sei tau iha ita-nia kabaas leet. Entaun ida-ne'e mak ha'u bele ko'alia. Aleinde ne'e, Komandante Comodoro Higino mós kongratula Kapitaun Fragata Guido Guterres ne'ebé hetan fiar husi komandu hodi bá hala'o fali knaar iha Kuartél Jenerál no husu atu servisu ho di'ak. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.